Cosa facciamo? Casuale, competitivo o tornei? Tornei no, non si può fare le ranked Casuale Fai casuale per ora, proviamo 3 contro 3 standard Vai, perfetto Ma come... Cioè ci match con il caso? Bisogna aspettare, eh sì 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 Oddio Oddio C'è l'MMR, regà Vai botta, Deo, ma non ci ha scattato il tuo Sono degli scazzoni questi, vai Dario, adesso dietro, adesso dietro, li prevo io e li dietro, vai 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 Va dentro e va dentro L'ho fatto due mole, Dario, cazzo No, no, no Eh, l'ho tirato un po' troppo forte Eh, bisogna far salto quello multiplo Che cazzo è quello multiplo? Ma già dentro Eh, tu posso dire Oh È lì, è lì, è lì Occhio perché schiantala così, rimbalza nel culo Vai vai Dov'è? Eccolo, sta atterrando Ehi, ehi, ehi Vai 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 Perfetto, buttala sulla... Bravissimo, dammelo sulla fascia Va bene, va bene, va bene, va bene Eccolo, è dentro Due Voi non capisco come fa un paraggio che inizia con questo strumento Ma no, non imparo mai Perfetto No Madonna, slight mi UFO Tu hai una sorca Però il turbo è veramente difficile Eccolo, vai dentro Vai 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 turbo nel volto Non si... Sì Eh, son bot, dai Non è impossibile, dai E vabbè E vabbè E il quinto lo fa Genitorio Bravo Vic Dai che abbiamo vinto 100-0 col cappottone E cappottone fu Bellissimo Sa che ci arano Ma peccato Questo era un gol Tizio pazzito Si è rampiato Mell'amo ragno Guardate ragazzi Che si fa così Si va sul soffitto Per prendere la palla I volanti Dai bravo Dai autogol Complimenti E invece no Era uno scherzo No Dario no Eh ho c'ho Eh ho detto Aspetta Porco tui Dai dai E che entra Entrata Bravo tizio Cali addosso Dario uno scontro a fuoco Che vincerebbe Tra Naruto e One Piece Spammate col cazzo Ragazzi Niente Non c'ho avuto turbo Boh è bomba Vai vai porco demonio Eh ho sbagliato Ho sbagliato Ti è uscita Per me ma te Ma te Parco di mania Parco di mania Oggi tra l'altro Ho detto una cosa Gravissima Delle donne Chi no Era un video Io Ah te Però scherzavo Va bene Ti sto scherzando Sì Dipende Della gravità Oddio I cazzi Era un video Degli anni 60 Dove c'era una donna Che diceva Che guidare Comunque È bello Eccetera Io ho detto In quale In quale anno Hanno dato Interviste le donne Di guidare Vabbè Vabbè Oddio Oddio Diego Guarda Diego Come entra No No vabbè Ti devo vendicare Eccolo lì No Dai ragazzi Ma Handle Tower Non la fai entrare Diego Saranno guai No Ma perché non riesco Eccola lì Dai hai sbagliato Porta Dai che lo butto dentro Dai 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 Entrata Vai Bravo Diego Bravo bravo Turbantibus La sindrome di Turette È un disturbo biologico Si presentano anomalie In alcune aree del cervello Specialmente il lobo frontale Abbiamo vinto 4 a 1 Ah buono la rivincita No Si ammazzano Cioè nel senso sono Questi sono tutti giocatori Sono agitato perché sono 4 giocatori Sto salendo l'MMR Vedo gente già più forte Gioca Bonito Dai dai ragazzi Madonna quanto sto serio Eccolo Porca di No Boh è bot No l'ho lisciata Eh anche io l'ho lisciata È andata dai Entra dentro Attenzione Diego Diego occhio ce l'hai Ce l'hai dietro Eh vabbè Questa è 0-4 Quanti anni c'è la 6 Sto ancazzato con un mostro Perché? Perché voglio segnare un gol E fanno Bravo Diego Dai ma le liscio tutte Sono ancora a fare saltini È entrata Come un minuto Merda Un minuto è tanto Il gioco perché prenderei questo col Porca Due no Sì Ve lo fa l'ultimo Peccato Vado a prendere l'acqua Siamo contro Dario Moccia Pippa Mio padre 69 Sceglie a porca E Dario Moccia Pippa Poi chissà se intendono Che faccio schifo Oppure Che Pippo la bamba Proprio non lo so Ecco Dario Moccia Pippa Dario Moccia Pippa Pippa è già segnato Sembrano fortissimi Lo ho preso a caso Guardali Eccoli la Draco Rabbio Oh che figata Mio padre 69 Sembra scarso Purtiamo lui Spaccamogli la macchina Guarda questo quante forze Dai Draco Eccoci qua Oh Dai a fanculo Puttai No Però Te Pippa Si ammazzi da sei Eccoci qua Mio padre 69 Abbiamo visto cos'è Giocare contro delle belvi È vero È vero Almeno quello sì È vero Ma è bello che mancano Due minuti e 42 secondi O all'inizio ancora Dai guarda il segno Guarda 8 L'ottavo Vai A posto Passiato scena Vabbè Della terza partita Si fa E via Passiato scena